ni gute ahantu twahisanze? Iyi si nta mutoni kigira, uwari teta yabaye shira umuteto, batamuriza yabaye nk'inzogera yo kwa padiri. Umuhoza arararira akabura umuhoza, uw'amahoro arakanuye yabuze amahoro, mbara ubukeye arakira nzaramba agapfa. Ni gute ahantu twahisanze? Ni gute ahantu twahisanze, uwari imbere agurana n'uwari inyuma, uwari hejuru agurana n'uwari hasi, ibiganza biguterera kurekura, umugongo wari uguhetse urakurutse. Ni gute ahantu twahisanze? Ni gute ahantu twahisanze, uwakugaburiraga n'ikubikira imbehe, uwagukundaga n'ukwanga, uwagushyize hejuru n'ukumanura. Ni gute ahantu twahisanze? Abavandimwe bahura nk'abanyamahanga, ab'inshuti bahura nk'abacuruzi, urukundo ruri mu ndonke, ubumuntu bwabaye nk'ubucuruzi. Aho icyizere cyabaga harimo guhangana, ahari amahoro habaye umunabi, aho ubumwe bwari habaye ubwoba. Ni gute twageze aho kuri kuba icyaha? Aha